oras. Las roha pajipak kita muse akadongan di pertangyangan palabok roha di channel YouTube YKB Namarhata Batak Toba. Adorang so majah katain di bata jumulu mahita martangyang mangidohon panuturion ni tuhatai. Ali di bata manami di bagasan anak Yesus Kristus. Naing tangihonon nami hatam nabadiay. Urasi mahamisian akahagalion. Kasalaan hadusaon nami. Asatamahay marsaur atam nabadiay. Asima roham. Di bagasan anak Yesus Kristus yokopan. Amin. Yang una aliak kadongan ia si pakusor-kusor ni rohata di Tikion dibuat sian buku wasiat kekal namarodolan dak kumordit mida habiaran sian hata ni dewata natar surat di buku Job biddu 30 ayat 10 sahat pro di ayat 25 jala nagawi pamusatan ni si pakusor-kusor ta ima sian ayat 25 molo di kata Indonesia ayat 22 di kata Batak Namadok eles rohana anggo mida habiaran jala dang olo humordit jala dang olo lumidak bahenon ni udang dak kumordit mida habiaran. Bayak majolo sadahuda porang di odoran ni tatara. Yang media ribana tu suara ni sarune manang ronggur di langit. Hatiha masa haguturon di nahumaliangna. O doibana gopas jala dirgak. Ira na diboto ibana si ulaun na ikut tujulu merdalan dangolo sumurut. Dipakai di bata do gebarani paingoton si Job dot sudi hita nuaingon. Sasitong na habaranion dakuna ni halak nasuheme biar. Alai dia na khot mangalakka na di bagasan hatakuton manang dihaliangi akka si habiaron. Job 30 bagian ni adus ni Jahoba doi tu si Job na korsoan sialani si taunon na di patuduh Jahoba do habalgaon na marhite na tinopana pidonguto na asing sian pidong na somal dot huda na barani didok pabuah huda maparekeli akka hagugo dia pe jala dakya biahaton manang mabiar ibana tak sumurut khoda sialani hagauron alai dibudus duhiwi dada holan manopasajo debata alai doho do mabokhali na tinopanai marhiti surung ni pangalahona hobar tu ulon nabi mulu khoda ditoppa laumar porang sekolah mabiar tu lumubi mazolma ditoppa sarupa hurupana dohot pangalahoni debata wasoni Jahoba mangalehon hagugoon dohot abaranion dihita mengadupi akka paraluan jujo do tutu tahilala nguluon songon inganan porang adok konflik adong naaguan adong krisis dohot naso marhatut tuan alai Jahoba majuhita asa unang godoron sialani akka si habiaran say adong do si habiarani alalam patardo padonganion ni Jahoba beta mangalakka di bagasa kaporsyaon unang pasobbo habiarani pasohoton lakata alana manotong do waso ni debata patuguhok kita martangyang mahita mauliate madiho ali debata manami na totong mga ramoti marguguyhok kami di tongani perdalanan nagudang akka si habiaran na mabayan olo humordit alay ala ni huasolo gugumi nabuydo kami tutu mergugu merdalam mauliate maliho iwagasan anak Yesus Kristus yok pepahami. Amen.
Songoni majolo partang yang ngata di tikyo nak kadongan. Alay sotung lupa hamu ate like, subscribe, tungi sagihom mamuse tu akadongan na asing dope. Markitei nunga persidohot hamu patol hasson barita nauli raplo ika di namarhata Batak Tubaon tuliat portibion. Sai di pasu-pasu tu hatai mahita. Oras